Siyabingelela kumaSwati onke, tindzawo ngetindzawo lavela khona. Sibingelela kule mini namhla egameni lika Jesu. Sibonga lelithuba namhla ke. Nginaye lapha Zwemat we waleli phephandzaba lelidumile, iSwaziland News. Sikanye naye ke, Maswati lamahle. Sitokhuluma tindzaba letiphathelene nelive lakithi njengemaswati. Thina sibantu labakholwa uNkulunkulu, labathandazako. Siyabonga kakhulu nje lelithuba leli lokuthi sibe khona la kulomsakato lomkhulu kangaka, kuleli phephandzaba lelikhulu kangaka. Siyavusela, Bishop, sivusele nasesiveni. Sithembe ukuthi amaSwati aphilile. Maswati lamahle, sitabeke senta i-interview, exclusive interview naBishop Pendulo akaNkambule, lowatiwa kakhulu-ke kutsi-ke uyasekela-ke nekukhululeka kwawo-ke emaSwati. Simbonile avela etindzaweni letiningi lakatfola khona litfuba nakuma-TV station, solomane amelela wona emaSwati kutsi emaSwati akathole i-justice, emaSwati akangabulawa, emaSwati adeserva kuphila impilo lengcono eveni lawo. Namhlanje na-ke sitawubuka-ke indzaba, sitawunaba nje, emaSwati lamahle, itawufaka ekhatsi-ke kutsintsana-ke kwelibandla nepolitiki. Bishop, nje bengingacala mina ngekuthi sewuchazele emaSwati kutsi spiritually, uma sithi umuntu ukhululekile emoyeni nasenyameni, kufuna umuntu abe kanjani? Maswati lamahle, umuntu na akhululeka spiritual, livangeli, ngiyaye ngithi mina kushumayela kwami, Zwena Zwemati, nakumbukeli, Maswati lamahle, ngiyaye ngithi nangikhuluma ngithi sikhuluma nge-total freedom, kukhululeka kwemuntu completely. Ngalamanye amagama, livangeli is the total gospel to the total person. Limthinta tinhlangothi tonke, limthinta socially, limthinthe livangeli umuntu psychologically, liphindze livangeli limthinthe umuntu spiritually. Tinhlangothi temuntu tekuphila, livangeli lifuna lifinyelele tonke leto tintfo, likuthinthe spiritually, socially, likuthinthe futhi na psychologically, mentally, lifinyelele kuto tonke tinhlangothi takho tekuphila. Kukhululeka ke spiritual, nge-understanding yami, kulethwa kwekuthi umuntu abe nebudlelwane nenkosi uJesu, amati Jesu, akhuleke kuye egameni lika Jesu, akhuleke egameni lika Jesu, abe nebudlelwane naNkulunkulu. Kulethwa ngiloko ke ukuthi umuntu akhululeke, abe nekuthula yena, abe ne-peace as an individual, abe nekuthula, ngoba kuyenteka umuntu yeye kuthula kungafiki, abe nebuyaluyalu nesiphithiphithi khona. Umuntu lophithitela ahleli nje, lo nihleti la, uyaphithitela, uyacalata, wehla wenyuka, uyacalata. Ukuthula kulethwa ukuthi umuntu abe nebudlelwane naNkulunkulu, bulungiseke ebudlelwane bakhe naNkulunkulu spiritual. Bishop, sesitawubuya ke endzabeni yakhona ekhaya eSwatini. Sibona ipolitiki ayisiyo lekahle, lokwenta timphilo tebantfu tangabi ke leti letisezingeni lawuthi lekuphila nje kwebantfu. Uma sikhuluma ke ngelizinga lekuphila, sikhuluma ngokuthi sinebantfu lakangwane labangalinganiselwa ke kulokusikhombisa ekhulwini, 70%, labaphila ke ngaphansi lesitawutsi ke buphuya noma ke poverty ngesingisi. Uma ngase kuyabukakala, kwabonakala ukuthi inkinga ikhona lapha ku-leadership noma ke kupolitiki, nabo-ke bantu sebayabuya-ke sebasebenzisa ilungelo labo ukuthi awu, bakhombise ukukhala kwabo, bathula ima-petitions, bacela-ke ukuthi awu, nasingamane siphatheke kanjena, base-ke labanye bashiye emhlabeni, bayabulawa. Ingabe lokho nilisonto nikubuka kanjani, nekuthi-ke ikwentiwa yini lokho? Njengoba nje Nkosi ucala ukukhuluma indzaba uthi poverty la ke sikangwane ibala lekubo 70% people living below the poverty line. It's a crisis. Inkinga lenkulu kakhulu nakunjalo. Live lakithi, utawukhumbula ukuthi njengoba nje ukhuluma into practical nje, etibhedlela imithi iphelile. Ngivile ukuthi bayazama kufaka faka imithanyana etibhedlela, but bantu basaya etibhedlela bangayitholi medication. Bangayitholi imithi etibhedlela. Kune crisis lenkulu, and i-crisis yethu idalwa i-leadership, is not demonic, is akusiyo sathane, yi-leadership, i-bad governance. I-bad governance idala ema-situations okuthi umnotho ungasherisheki kahle emkhathini webantu. Now that is why we are here lala sikhona khona. Simo lesifike kiso, njengoba usho ukuthi mhla ka-29 June to be precise, kwaqala kwagcama kubulawa kwabantu. Kade bebabulawa abantu, kodwa kuvele kwaba amplified mhla ka 29 June kulomnyaka lo wa 2021, ngoba amplified. Sizathu saloko kwekuthi bantu baphumile baye emigwacweni bayowenta titeleka, baprotesta. Now i-crisis lenkulu ngilokuthi over time lento lena ayikafiki namuhla, lento lena it has been happening over time. Utawukhumbula ukuthi emuva nasibele emuva kwaba khona bo babe Mario Masuku, kwaba khona bo babe Janiston, kwaba khona bo, usamkhumbula na, utawukhumbula kahle, kukhulunywa ngabo Didiza, khulunywa ngabo Ray Russell, the list is endless. Labantu lengibabalako laba bantu laba lebazabalaza, basebenza lo mzabalazo, bakhulumele malungelo abantu. They paid the price, baboshwa, bafakwa amajele, bahlukubetwa consistently over years, bacindzetelwa, bentiwa tiga, and it looked like they were doing nothing, kanti imisebenzi yabo iyabonakala, and so forth. Kwachubeka njengoba namhla sesifika esikhatsini la khona sekukhona nalabanye bo MP lababoshiwe, kukhona bacede uboshiwe, kukhona Mthandeni uboshiwe, kukhona Magawugawu uhambile, usetigangeni lahleli khona naye, ngenxa yekuhlukubeteka kuwona lo kubo bona lobuholi lesibhekene nabo. Inkinga yethu lenkulu, nawe njengosi lo ngikhuluma nawe, nawe usetigangeni, usekudzingisweni. You would have loved to be home. Ungathi ungajabula kabi kuba lapha kini, ngiyabona lapha etiyeni, ungajabula kabi kuba kini, but kulesimo lesikiso kunebantu labahlele ekudzingisweni, kunabantu labasejele, kuna comrade Mbethe lo hleli lapha ejele for over 15 years manje, so luhleli lapha ejele. Those are political prisoners, and maningi kunalabanye lababoshwe kusukela kulesikhathi sa 29 June balamajele. Labanye asibathi ngisho emagama abo ukuthi mhlambi babo bani, baboshiwe, baboshelwe kulwele malungelo abo. Sikhathi lesibhekene naso, Nkosi, simatima kakhulu. Angisho nako, Nkosi, buholi lobunganenzaba netidzingo tebantu, kuvamisile ukuthi lobo buholi lobo bugcine sobuhlulekiswe bantu. Lokho sikuthatha emlandweni. Umlando uyaveta ema revolution labekhona labaningi emhlabeni, and lo mlando uveta ukuthi kulama revolution onke labekhona emhlabeni, the people have always, and I repeat, always triumphed. Every revolution, from the French Revolution, ungawabala ema revolution onke longawabala, the people have always triumphed, kuphumelela abantu. Uma bantu bakhala, bacindzetelekile, buholi bungalaleli ukuthi abantu buthini, if babathini, eventually labantu labakhalako, labakhulumako, baye bese bathatha ukuthi kungcono ukuthi sale silwa sitidzele. Ngeke ngasho nganye ilanga ngathi la eSouth Africa kwafika isikhathi la khona bahlabela khona bathi, mangifa ngiyafa, anginalo livalo, masifa siyafa, asinalo livalo. Ngilesimo lesibafikisa lapho bantu ukuthi bathi, no, kungcono kuphila ngikhululekile, ngilwele inkululeko, ngiyiphile nginenkululeko, kunekuthi ngiphile ngicindzetelekile. Now so ke lesimo lesibhekene naso lesisibukile, lesimo lesi lakithi, kule live lakithi, kusobala, Nkosi, ukuthi emalungelo ebantu, lokuthi lobuholi bungawanakeleli, lokuthi lobuholi bantu bakhale, lobuholi buphendule ngesibhamu, lokuthi bantu bakhale, bantu buholi buphendule ngesibhamu, buholi buthi shoot to kill, kubulawe abantu. That is the crisis in our country. It is a lack of leadership that cares about the people, buholi lobunakelela tidzingo tebantu. Nayo inkinga lesina silala sikhona khona, because buholi up a simple thing, boss, simple thing, kuvalwa ema-petition kule live, kuthiwa abantu abayekele kumikisa ema-petition, sekusele 8 or 10 or something like that wema-petition, kuthiwa abantu abayekele kumikisa ema-petition. Kwakuna acting prime minister wavala ema petition, silala sikhona khona Nkosi, nge decision ya acting prime minister na principal wakhe kwekuthi bathi akuvalwe ema petition, bantu bangasamikisi tikhalo tabo etinkundleni. Had that matter been properly handled, mhlambe ngaba sikho la sikhona khona. These are the challenges we are facing. Leadership must become accountable to the people, and leadership must be servants of the people at all times. Sibonga kakhulu, Bishop. Ingaku namhlanje na ke siteka Maswati Lamahle, indzaba yepolitiki itsintsana nelisonto. Bishop, mina ucela nje kubeka nami umbuto ukuthi spiritually, nasibuka ezulwini kunebuthathu baNkulunkulu, kuna Father, kuna Son, kuna Holy Spirit. Athi lama arms aNkulunkulu lesingasinasibuyela emhlabeni, sibuka ama arms a government, buka i-executive, sibuka i-judiciary, sibuke-ke ne-legislative. Lokusho ukuthi ingabe kumcoka bekusebenzisana njena emikhonweni, kungaba kuhulumende, kungaba kudemocracy, kumcoka kanganani ukuthi kuleyo la kabambe khona kube khona lokusebenzisana for a common purpose? Kunjalo Nkosi. EmaSwati ngawo lanelungelo ukuthi akhulume ukuthi afuna kuholwa kanjani, akhulume ukuthi afuna emalungelo awaphathe kanjani. Njengoba ukhuluma ngama three arms of government, judiciary, legislative and executive, lamandla lawa lokhuluma ngawo naseka centralized on any human being lo nikwe onke emandla, all powers acentralized lamandla on a human being, kuthiwe onke lamandla acentered la kuwe, anguwe, akuwe, we will have a problem because there will be no accountability in the system. When the system lacks accountability, seyingekho accountability ku system, umuntu lo nikwe onke amandla wenta noma yini lekayitsenzayo, because loyo muntu lo songetulu kwemthetho, ukuthi umthetho lobuke yena even. Ngalamanye amagama, so sekunebandla abangema untouchable, labanema privilege ukuthi babe exempt emthethweni lobuke kuphila kwabantu. Now kufuna, this has always been my view, it's always been my view, there must be a separation of powers, which is the three arms of government. I-judiciary isebente, i-legislative isebente, ne-executive isebente and work independently of each other so that they are able to hold each other accountable. Now that is the challenge that we have. Sidzinga ukuthi we need a working democracy. Sidzinga ukuthi isebente idemocracy la Ngwane. Lama issues lesikhuluma ngawo, Nkosi, a-addresswe, Nkosi. EmaSwati asho ukuthi this is how sifuna kuba determined kanje, sifuna i-self determination, sifuna lokhu naku lesifunako, sifuna buholi bube kanje, sifuna tintfo time kanje. Wonke umuntu longumholi kulama branches lesiwabalile ebuholi kufuna abe accountable kude structure lekufuna ukuthi nje kuthiwe nje ngithela wayena lishiswa ngiloko live. Umuntu nanikwe amandla lamaningi kakhulu, power corrupts, absolutely it does, it corrupts. Bishop, ingabe uma u-analyze ngalana kule ma-leaders bepolitiki, ngibonile uyacriticize ngale ku-system, ingabe ngalana kusebenteka kanjani maSwati, noma sithombe nje ukuthi kusebenteka kanjani ukuthi ligoli lithini, lingashayeka kanjani, uthini umbono wakho? I think ngalana kulaba bepolitiki lesibabita ngama pro democracy, Nkosi, pro democracy movement, I think it's very important ukuthi kube khona kubambisana. Lo mkhumbi lona, lo mkhumbi lo hambako lo, lencola lena ingete yadonswa ngumuntu munye, ifuna siyidonse collectively. Kufuna multi stakeholder, kufuna all organizations, ama trade unions, to khosa kufuneka baholi bonke balama political formations lahlukene, njengoba wathi kune PPA. All those and others laba mhlambe bangajoin na PPA, kufuna sonke at this time we come together, sibeke ma differences ethu aside and pull together and formally and focus on the main thing, and the main thing must be the main thing, and it is a democratic Swaziland. Asibambisaneni, but I want to assure emaSwati kutsi bekune la kuhlangene khona abantu kuyawuhlale kunema differences. Le ndlela lesesikhule ngayo, lesibadzala ngayo, akusasiwarishi ukuthi kuthiwa ngeva labanye bathi bayahleka, labanye bahleka ukuthi ngalana ka pro democracy kunetinkinga. Ngathi ke mina, Nkosi, angiboni ukuthi kukhona isikhathi sekuhleka ngoba kumatima tinhlangothi tonke. Kude isikhathi sekuhleka manje, ngoba lohleka kungabonakala ukuthi vele akasuye losiphilele kahle nakahleka ukuthi mhlambe banema issues ngala, banema issues kakhulu ngale kulalabanye. So ke sithi nje asibambisane. Singiyacela abaholi bonke, ngicela ama leaders, ama political formations ngekuhlukana kwawo, with all respect that I can have, ngiyacela sibambisane. Let's sit down, sithole indlela yekukhuluma ama issues. Even ema organizations la sebenza nalenye organization, let me say it's one organization, let them sit on the table and discuss their issues, bafuna indlela lembi. Umzabalazo lesibhekene nawo asingawubambeleli, maSwati, asingawubambeleli maSwati umzabalazo ngekuthi sinake tintfo letisecelene esayidini. Ema issues e political party ayideale nawo, ema issues e organization noma union ayideale nawo, but let us keep the main thing the main thing. In our unity, let us focus ebunyeni, sibe munye, sibambane, sibe imbumbe, sibe munye, sidudule ngeobjective yekuthi silwela labampofu, silwela bafelokati, silwela tinsandzane, silwela umnotho walelive kuthi usherishwe ngendlela, silwela umhlaba kulelive kuthi umhlaba ubuye ebantwini, kungathiwa nje kunemfokati, ngiyabekisa, kunemlungu noma ngibani bani lo wathatha umhlaba, asimati nokuthi wawuthenga kubani, wawuthola kubani, so wakha ligede, abantu bafuna ukungena, abakhoni kungena, uthi lo mhlaba ngewakhe. Umhlaba awubuye ebantwini, nemhlaba ubuye ebantwini, bantu babe nelungelo leliphelele etu kwemhlaba, kungabi ungasinanginikwe umhlaba ngendelwe ifavor. Sikhuluma lawo ma issues lawa ke, asibuke leto tintfo letimcoka. Lokunye lokusihlukanisako sitakubona emva kwe-Freedom Day. I-Freedom Day yini? Lo mnye wathi ngikhuluma nge-Freedom Day. I-Freedom Day lilanga lekuthi emalungelo ebantfu ahlonishwe, bantfu bangabulawa, babe nelungelo lekuprotesta, babe nelungelo lokumacha, babe nelungelo lekuthi bangene emgwaqweni bashuce. Njenganyalo nje bantu bafuna kuteleka, kuthiwa ningadeleki. Ma-union afuna kuteleka, kuthiwa ningadeleki, kuthiwa ngeniteleke, kuthiwa lo munye uthi bantu abakwati kuteleka ngoba abantu sebasebentela, abantu basebenta kuhulumende, you can't go on strike because you are a government employee. I don't know what is that. Angathi nokuthi ngakuchaza ukuthi yini lokho. Lilungelo lebantu kuteleka, lilungelo lebantu kuprotesta peacefully, so bamatshe emgwaqweni. Sithi ke thine akube ne unity. Siyanicela, siyanicela baholi, siyanicela bo president bema organization with all your leadership, siyancenga, siyanicela ukuthi asibambisaneni, sibe munye. uNkulunkulu utasisita kanye nathi. Bishop, ingabe ke Bishop, ngumbono wakho la kule struggle ithini irole ye-media, njengoba sowuchazile irole yema-political leaders? Irole ye-media is to report. Irole ye-media kureporta liqiniso ngekweliciniso without fear or favor from all sides, either bareporta tintfo letimbi letentiwa nguhulumende, nakusasa mhlambe sekunalo kungasiko lokwentiwa baholi bema-organization lamanye, emaphathi, whether is the democratic side or whichever side. Irole ye-media is to report, ikhulume liqiniso all the time. I-media ingabi biased, i-media ikhulume intfo lekhona leyibonile. Futhi ke irole ye-media is to hold politicians accountable. Role ye-media is to hold the present government accountable, including if this government is replaced by another government, the media will still be there to hold that government accountable. Ngumsebenzi lo we-media. I-media ngokomthetho ayichemi, i-media ireporta fair and square. Ikhulume liqiniso at all times. Ngumsebenzi wemedia lo to hold political leadership accountable, ngoba uma imedia seyi biased, seyingahold ama political leaders accountable, kutaba nenkinga yekwekuthi, oh, lo leliphepha leli selisekhikhini lasibani, njengoba phela sikhala ngaloko vele kuthi kunema media houses mhlambe lamanye lasesekhikhini lahulumende nase ucinze, ngoba nabo lama media house lamanye, hayi ngoba athanza. Mark my words, I know a lot of people labasebenza kuma media houses la Ngwane, hayi ngoba bathanza ukuthi labaningi babo bavumelana naloko kushiwo kuthi basemsebentini, sebanikwe imandate, kwathiwa khulumani ngalendlela, nakhuluma kanje siyanicosha emsebentini noma sivala leli phepha. It's a difficult time to live under simo lesifana nalesi. Ngalamanye amagama, nemedia nayo kufuna siyilwele ukuthi ikhululeke, iphume ekucinzetelekeni, ito reporta liqiniso nayo. So the media has a big role to play now as we fight for democracy. Sibheke imedia ukuthi ibambise Maswati, iyente ku reporta liqiniso, ihold lo hulumende accountable, ihold futhi accountable ema political leaders even on the democratic side. Umsebenzi wemedia lowo. Bishop, ingabe nje nasemfaka nkonyane, ungathini umbono wakho la ukhanza ukuthi khona imedia ngala ka democracy uma seyibuta mhlawumbe kuhamba kahle, bese kuba ngathi kumbe kule emehlweni alabanye sekudivayideka struggle, kanti imedia kumele iyithule nakhona kungahambi kahle ngala pro democracy? Ngingathi mina, Dlamini, imedia irresponsibility yayo, ngicabanga ukuthi nayo inayo irresponsibility imedia kwekuthi ikhona ukuthi as iba hold accountable, as idila nalabo pro democracy, mhlambe inetinto letisolako, kodwa futhi phindze ihlale nabo phasi, ibakhulumise, ibabude ukuthi lokhu naloku naloku kwente kanjani, lokhu naloku naloku kwente kanjani, so that nabo babe ne self correction netinto lebadila nato, bathi self correct. I-role ye-media as well, that is how helpful i-media is, kuthi ngoba it's a struggle and ku-struggle kumatima kakhulu. There are things that bantu labaningi labangala kubo pro democracy, they were never ready for. Ukhanze ukuthi you were never ready ukuthi it causes a lot of strain and a lot of stress and a lot of challenges personally, ukuthi nje you were never ready ukuthi sohlele etigangeni usethinisweni, you were never ready ukuthi kulesikhathi lesi utabe sowubhekene nesimo lesikanje. So kuhle ukuthi sibeketelelane, sakhane, build each other up, sikhuthatane, si address ama issues, siwalungise. The media must always also have intention yekuthi nayo iside ukuthi kulungiswe tinto. When you hold me accountable, you must also be willing to help me to rectify the issues that you are facing. Ngisho njalo. Sibonga kakhulu, Bishop. Sesiya ngasemaphethelweni, sesingena ke endzabeni esitawuthi siyati emasontweni, kukhona labaye bathi awubomake abangena epulpit. Ingabe ngalaka democracy ichaza labomake lingane nekuthi ke kufanele ukuthi kuhambe kanjani? Oh, bomake bayinjini, bomake bayinjini yayo yonke into. Emasonto lawa lakhona akhona ngoba kunabomake. Lamabhilidi lesiwakha kemasonto akhiwa ngoba kunabomake. Thine bashumayele sehla senyuka sishumayela livangeli, sisekelwa bomake phambili. Kude intfo lelungako bangekho bomake. Bamcoka bobabe, siyabadzinga ukuthi sibambisane nabo, babuholi kanjalo nabomake babuholi. Bomake intfo nabayibambile, Nkosi, ngakugarantela, Nkosi, ukuthi kuyawuze kube sekufeni. Bomake go all the way, bane strength lesimangalisako, ne resilience lemangalisako, ne strength se human spirit lesinga give up lesimangalisako, lesilungela ukuthi kuze kube sekufeni. Now asikwati ke ukuthi siphushe umsebenzi bomake basale ngemuva. Sibadzinga kakhulu bantu besifazane. Kuthiwa bayimbokodo, sithi bayimbokodo bantu besifazane. Ngibo laba lebangena embhoshongweni. Kunalomnye umfokati lekuthiwa ngu-Abimeleki, umfati wakhuphuka umbhosho ngaphethe imbokodvo, wachobota sitha kwasinza Israyeli. Bomake ngemachawe lesiwadzingako kulomsebenzi, ngaphandle kwabo kude lesingakwenda kuphumelele. Nkosi, sibadzinga kakhulu bomake, hayi ngoba badzinga ukuthi batosibambisa, no, sibadzinga because they are part of the struggle, they are part of us, they are us, they are our mothers. Bishop, sesekuleyo nje kuya bomame, sengifaka inkonyane nakuke kukhulunywa ngesibaya, bomake kusuka nawuzilila ungeni, angathi ukuthi nawujanjana ungeni, i-dialogue nakungenteka igcine ikhona. Naba-ke bomake bayafuna kuya laphayana. Siphe kusinalo ufake imaski namhla lemnyama akangeni. Ingabe le spiritual part sale politiki ebese ichakekiswa kuma-beliefs alomunye umndeni kuyimisa kanjani lelive, particularly kule involvement yabomake in politics? Uyeva nje nangakhuluma into letakuhlekisa, Nkosi, uthi umuntu lomnyama mawufake imask lemnyama awungena esibayeni ngoba kusho ukuthi seyinebhadi le mask. Uthi umuntu lomnyama na ugcoke inzilo nibadla letimnyama awunawungena esibayeni ngoba le nibadla letimnyama setibinebhadi, kusho umuntu lomnyama brainwashed by colonialism. Tingcondo talabantu talinyatwa i-colonialism, bathi kusilokumhlophe ngiko lokulungako, lokumnyama kubi. It's a crisis for another day, subject for another day, but we cannot have dialogue in an environment, I must make myself clear, angeke kube ne-dialogue kwe-environment la khona kuthiwa abanawungena labanye ngoba bagcoke imask lemnyama, lomunye akanawungena ngoba ugcoke inzilo. Ngeke sibe ne dialogue endzaweni lenjalo, sisadlala nje, it's a big joke. Kufuna lokhu kukhulunyiswe, kulungiswe. I-dialogue ifuna ibe sendzaweni la khona wonke umuntu amukelekile, wonke umuntu a-comfortable. Kusho silesibayeni kuyawuya abantu besibaya bakhabo lesibaya, thina bantu bangambule nabo Thabethe nalabanye labangasibo bakhabo lesibaya asinawulibeka lesibayeni ngoba thina sifuna kuyendzaweni la semukeleke khona, la sitawukhona kuba ne-dialogue khona, tindzaba tethu tikhulunywe, tikhulunyiswe, sikhulume tindzaba, sakhe live, silungise. Siyafuna kufika ku-dialogue, but sifuna i-dialogue imbamba leyangempela. Asifuni i-dialogue yebutsotsi, i-dialogue yemachinga, i-dialogue yemasu, i-dialogue leyakhelwe kuhlulekisa abantu, asiyifuni leyo, sitayi-rejecta ngoba liqiniso lithi kufuna silimele liqiniso. Ngeke abantu labanye uba ufuna kusebenzisa ligama ubakhiphe ngekwekuthi bona abamukeleki ngoba bazilile, ngoba bagcoke imasi lemnyama bamukeleki. Angeke kulunge kanjalo, yintfo lembi leyo, ngeke sibe ne-dialogue lenjalo. Masifuna i-dialogue asiphumeni kuyiwe ku-neutral venue la khona bonke abantu batati expressa kahle khona, bangesabi ukuthi kunebantu abagadile ukuthi uthini, kude nemithetho leminye leminingi. Akuhlalwe ematafuleni nasetitulweni njengebantu laba-decent, sibe ne-dialogue, sikhulume and engage. Want to sit on chairs and sit on chairs and have tables and engage. We are civil society, we are civilized society, we are educated. Bishop, ngitawucela nje noma ungakaphumi nginikete sive ukuthi nabo sike sikuvusele njengoba ngiyawabona ama-comments lana bayakhalalisa kakhulu emaSwati. Labanye bathi saze samthola Desmond Tutu waseSwatini. MaSwati amahle, anginikete naleli thuba nishaye-ke ku-7606 7236, 7606 7236, nishaye nga-WhatsApp call, itongena-ke emoyeni-ke, khona-ke kuvusela noma bekhwalo ungafuna ukubuta-ke kuye-ke Bishop. Njengamanje-ke sisachubeka, uyashaya ku-7606 7236, utawukhona-ke kungena emoyeni. Ngithi nje awu ngoba nami Bishop sewukhona la. Angivuleke tona-ke tincingo. Bishop, sisachubeka-ke sisayibheka indzaba. Bantfu labasha babonakala bayasukuma, bamela emalungelo abo, ungathini kulokho? Sifuna kubakhuthata abantu labasha ukuthi basukume, bachubeke bamele amalungelo abo. Bathi labantu labasha, Dlamini wekunene, bathi labantu labasha, "We are the last generation." Bathi bita kanjani? that shall be oppressed. But it stops here. But they are the last generation to be oppressed. Bathi kuyagcina ngapho. Bathi nakwenda bobabe, nakwenda bomkhulu wethu, nabogogo wethu, bathi lakithi it stops here. Kuye sithi salute bantu labasha, a luta continua, chubekelani phambili bantu labasha. Siyabakhuthaza abantu labasha ukuthi they must also take time to think what is important, bantu labasha, and focus also on what is important. Bantu labasha sifuna kubakhuthaza ukuthi nasebaphumile bateleka bayi-apply the wisdom. Sitha siyafuna ukuthi sibone umuntu lomusha enda info, mhlambe kuyatelekwa, zothatha litshe, mhlambe zojijana liphoyisa laceleni kwakhe, leli phoyisa lithatha sibhamu liyamdubula. Sithi bantu labasha ababe tactful, ababe wise, abahlakaniphe, baphephe sonke isikhathi, baphephe yonke into inesikhathi sayo, babuke kahle tintfo ukuthi batende kanjani. Siyabonga i-youth yaseSwatini, ingamachawe i-youth yaseSwatini. You are our heroes. We celebrate you. You are our heroes. You have pushed us as close as we have ever been to a democratic Swaziland. Salute to all youth of Swaziland. Siyabonga kakhulu, siyanihlonipha. We are praying for you. uNkulunkulu anigcine, anibuse. We are praying ukuthi nibone ilanga le democratic Swaziland ngemehlo enu, niphile kilo, bantu abenu bafunze kahle, bantu abenu kusasa nani nisebenze kahle, bantwana basebenze kahle, nikubone ukuthi nibe nikhona ukuthi decide. By the way, Dlamini, someone was asking me a question, athi, "Ye Bishop, manje yini lo loyiphusha kangaka, leniyiphusha kangaka ukuthi nifuna i-democratic Swaziland?" Ngithi mina kuye, sifuna i-leadership lesitawukhona kuyi-holder accountable, sifuna buhole lesitawukhona kubuholder accountable. Nakagangile ebimali yethu, sikhone kumbopha. Nakagangile ende bucala eveni lowo mholi, noma ngabe ungubani wepolitiki, sikhone kumbopha, aserve isentence yakhe, simrehabilitate, acorrecteke, simbuyisele kusociety, singamdestroy. Sifuna kufika lapho. Sifuna kuholwa abantu lesinemandla nathi ekuba holder accountable. That is what we want. Bishop, sibonga kakhulu ke la. Asiphindze ke ngiyibite le nombolo, ngathi ke ngishiye ikhodi la, masoda mahle. Uma ushaya ke na ukangwane ushaya nga WhatsApp call, ushaye ku 76067236. Uma usemaveni ke uyawuqala nga +268, lokusho ukuthi ke utawuthi +268, bese kuthi ke 76067236, ute ukhona ke kungena emoyeni. Namhlanje na ke sina Bishop Mpendulo wakaNkambule. Amen. Lamalanga kubonakala ke masoda mahle awamelela kakhulu emaSwati kulokucinzetela lokukhona la eveni lakaNgwane. Ubonakele ke nalapha nabo TV akhuluma tindzaba lokubonakalisa ke ukuthi ke titsintsa wona ke emaSwati. Ngitawufundza ema-comments enu kwamanje lakhona laphayana ke ku-Facebook, kutobonakalisa ke ukuthi emaSwati ayalandzela athini laphaya ephejini laka-Swaziland News. Utangibeketelela nje, Bishop, ngisa Awu, sikhona Nkosi. Sikhona, Dlamini. Bonga kakhulu maswati lamahle ukuthi sibe naye ke Bishop la. Ngafunda nje ama-comments ngawucaphuna lapha, uthi ke Mandla wakas, that's Mandla wakaSimelane, uthi, "The bishop of the oppressed, the bishop of the struggle." Amen. The true servant of God, lokhuluma iqiniso la God. Amen. Isikhathi sivuma noma singavumi. Amen, mlandela, God bless you. Amen. Bese ke kuba ke laphayana na Thabani la Magadlela, uthi, "The Archbishop Desmond Tutu of our time." Ngisafuna nje maswati amahle ama-comments enu la khona ke ka Facebook. Bese ke kuba khona ke na sengibukelana ke ukuthi ngibani ke lo munye la ucaphuna lapha nalapha njena, uthi ke lithandiwe niyo libandla lakho lindlondlobale, Bishop. Amen. Banikele kakhulu udele Amen. Sive sasiphakathi siyawusinza ngawe. Amen. Awe, asesibukeke lenye ke, angibona noma ke zalele mazethi Mbokazi naye ukhona Amen. lapha. Yeah. Takithi lento baba, takithi lento baba. Asesibambeke nango mlaleli. Usemoyeni, khuluma labantu kuphi? Yebo, Nkosi, kunjani Nkosi? Siphile, singeva yini? Khuluma labantu kuphi? Siyaphila. Ukhuluma namake Mavuso babelambabane. Amen. Njani bani nami Bishop ungakhuluma naye. Ah, siyabonga Nkosi, sawubona kaBhunu, njani ebusuku? Ncele, siyaphila, usigcinile uNkulunkulu, njani nencele? Ah, siyabonga kakhulu Msuthu kuba nebabhishabhi labanjengawe labamela iqiniso kulesikhathi samanje. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ungathi bekanganiphi amandla. Amen. Alisibekele. Amen. Praise the Lord. Amen. Ugcwele kubuswa ngemanga, kubuswa ngemanga lengawazi ngokuthi ngathini, abantu abadala baselivhi babuswa ngemanga. Hayi kunjalo. Siyabonga nje uNkulunkulu ungathi bekangalivikela nani Nkosi. Siyacela ukuthi uNkulunkulu anibophe ngabhadi linye nibaholi bethu, sinithanda nonke. Kunjalo. Sinithanda nonke Nkosi. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Amen. Sibonga kakhulu mama lapha eBhabane. Yebo. Bishop ngabe ungathini naye i-comment yamake? Make ukhuluma iqiniso nemave kusikhuthata, sisho ukuthi siyacela labo make bethu njengaye maye Mavuso bachuwe basithandazele, basithwale ngemthandazo, bathwale lelive ngemthandazo. Siyabonga kakhulu make kuba nebantu abanjengani labakholelwa kilo liqiniso. Ungathi uNkulunkulu nawe angakubusisa. Bomake labanjengawe nje bachubeke basisekele, basibambe ngemthandazo, basithwale, bathwale lamaswati, bathwale buholi bale politiki, bathwale buholi babaholi bemabandla njengathi, ngoba sibaningi sibashumayeli, sivela ngendzawo lekuhlukene. Labanye bathi ku demonic, ku satanic kona lokhu lesikhulumako abakufuni, bakhuta abantu ukuthi bangassociate nje nebantu abanjengathi njengoba kukhulunywa tinto letinjena. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi emaswati athi cabangela, a independent, ukuthi atikhethele ukuthi acabangani wona, afisa ini, yini akufisako. Siyambonga uNkulunkulu ngaloko make, siyabonga kusikhuthata nama comments onke nje asikhuthata. Maswati amahle ke sidawuya ngasemaphethelweni, sidawubamba leticingo letibadlwana futhi la ushaya-ke lapha ku-7606 7236, 7606 7236. Nawusemaveni ucale nga-+268. Lapha-ke ngidake ngifundza nje ema-comment laphaya, sibone-ke ukuthi-ke kuhamba kanjani la. Sibone ukuthi kuhamba kanjani, athini ama-comments. Uthi-ke Mandla Mthombeni, "Thank you so much, Bishop. You are a great leader indeed. We are so proud to have such a man Amen. who feared in our time." Amen. Bese-ke kuba khona-ke Sibusiso Magagula, uthi "Leadership bishop that can be withdrawn if they are deemed to be failing the nation. That's the democracy we need." Uthi-ke That's right. Namuva ufunakela labatawubhidwa bakhishwe nangabe bonakalisa ukuthi abeti kahle. Nema-comments ke maswati lamahle lango, lokubonakalisa-ke ukuthi-ke Solomana yangena laphayana. Bishop, sesitawuphetha-ke, nasesiphetha Bishop, kumbe ungabeka emavi akho ekugcina ukuthi nokuthi ngabe ungasisebenzisa Bishop ukuthi sahle sibanawe lapha emaswati uhle uwakhuthaza kuto democracy. Guarantee Nkosi, siyabonga kakhulu umlangeni lelithuba lenisinikete lona. Siyabonga kini Maswati. Ngifuna ukukhipha iguarantee ukuthi ngitaba khona whenever the need arises kutokhutsata emaswati, kutowacinisa nekutokhuluma nje nelive laNkulunkulu emaswatini, live lekukhutsata sikhathi lesi lesidinga ukuthi sivusetelelane, siniketane lithemba, ngoba liyadzingeka lithemba ukuthi libe khona. Funa kusho nje Nkosi ukuthi sengidawo sengikhuluma amavami nami ekugcina. Ngifuna kusho lamagama Nkosi ukuthi mhla ka 29 June everything changed. I was speaking today. Bishop, ukuhlaba limi sibambe nje nango okugcina. Emoyeni. Usemoyeni, sikhuluma nabantu. Nkosi. Yes, kuqala nje, Nkosi, sithi asibonge ukuthi ube nebishop la, sibe khuluma kwenceke yaNkulunkulu, perception yelive laNkulunkulu towards the struggle. Because ngifuna ukubuta bishop, because I understand ukuthi ubuya kule church community. Ngifuna lokubuta lokuthi as a man of God, actually is one of the senior men of God that we have in the country, how far bazama kangakanani bona to organize themselves? Because njengoba ndi-introducile bishop, bathi mina ngathi the fact that I'm preaching the truth, if the truth lead me to politics, that means I will be a politician. So ngifuna kuva, Nkosi, lokuthi baphusha kangakanani to organize themselves, because one thing that is key that will make us ukuthi sinqobe the struggle is to be one, sibe collective. Ungakhuluma ulena loya nakhuluma le, kufuna sigcine sibonakele ukuthi si-one kule struggle lesi sibambene. So we want to know ukuthi how far are they pushing kule church community, because bona banayo i-opportunity to meet us churches nasikhuluma nomaswati maningi amakhulu emasontweni. So and this is key because bona baba nayo le platform to teach us the truth, because into that liberate us ngemaswati is whenever the enemy is despite fear to us, kukhanze ukuthi sinemaqiniso, siyambuleleka each and every time. So but they have this platform to do that for us. So ngifuna kuva ukuthi bishop, are you trying to organize yourself kule church community internal, ukuthi can you take this thing into consideration, ukuthi lamaswati abe nalo lelwati lokuphuma lefike? Because lokuthi tawuqhuba sibhamu kanye akusesesaba, kufuna sifike lapho kubelula nje ukuthi uthola status sakho ukuthi ufuna idemocracy, uyabona? So ngilo nje umuntu wami, Nkosi, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, maswati lamahle. Kuye-ke umlaleli bishop. Cetha kukhuluma la, ngifuna kusho ukuthi kulendzaba lena, unfortunately it's a matter of conscience. Umfundisi nemfundisi, ngibona ngathi ulalela nembeza wakhe. Nangabe nembeza wakhe ungamvumeli ethayende, ngibona ngathi labanye nembeza wabo uthi kubo abangawakhulumele malungelo abantu, uthi kubo abaye bashumayela nembeza wabo abasuthi khuluma letindzaba. Kanti-ke labaningi bakhuluma lokhu lengukhulumako la bakhona khona. Ngishayelwe nje ngilomnye babe lomdzala wangala kubovele ezizweni, umfundisi lengimatiko nje lomdzala, wangishayela kuleli viki lamalanga laphelile, wathi kimi, "Bishop, konke lokhu leli ngikhulumako sinani 110%, siyakukholelwa, sithi akuphele kubulawa kwabantu nekucinzetelwa kwabantu kuleli live lakithi." I have had numerous calls, bafundisi bayakukholelwa lokho, but i-challenge lesinayo ngema-organizations lahola labekwe ukuthi ipheceleti ngesilungu kuthiwa ngama-mother bodies. Ngike ngakhuluma ngalinye ilanga, sasinawe khona la emlangeni, ngikhuluma issue involvement of the church in politics. Nga-highlighta indzaba yekuthi kuyingodlo ukuthi libandla libe silent, bantu batasikhumbula ukuthi we were silent and absent ngesikhathi basidinga. I-Conference of Churches yahamba yaconza emaphepheni, nami ngafunza ephepheni, bangangibuti lutho, sebangi-attack, bathi ngithi ba-silent. Ngisho ukuthini ukuthi ba-silent? Bona they have never been silent, and I was so surprised because lento bebayikhuluma, bathi bona bakhuluma, bathi bona batshela government ukuthi government aka-investigate ngekufa kwabantu, ngoba sasikhuluma ngekuthula kwelibandla ngesikhathi kufa abantu, kubulawa abantu, badutshulwa ibhamu. Basi sithina singitshele government, sathi government aka-investigate, we have done our part, and I was so surprised. Ukuthi bathi party yabo lokuthi batshele government sakathi investigate, and they actually believe that this government is capable of investigating herself, lo hulumende lo. And I was so surprised, but i-Defender bang-attacka personally, and I didn't take it personal. I never answered them. Ngangabaphenduli, ngathi thulela nje, ngabona ukuthi ngabe ngichitha isikhathi sami kubaphendula. It's unfortunate ukuthi sinema-leaders la conflicted. Lamanye ama-leaders ayadla kule system, lamanye ama-leaders aphila la kule system, ayadla, bagcwele kudla emlonyeni, wayasula benta nje kudla kugcwele umlomo, sokutheleke nasetintshebeni, lilefu sekugcwele kudla, bayadla la kule system. Ngeke ke bathi khwishi, bayadla, baphethe amasheka abo 47,000 ngenyaka, bayadla. Labanye balakhathi kulamabandla ale system, bayadla. Ngeke umfundisi lonjalo akhulume ngoba uconflicted. Kani lona liqiniso uthi noma ngabe umphile singwa, abese uyabuya uyakuconfronta, ukutshela liqiniso, akuchazele lona. Bayadla labanye la kule system, mfowethu, nguphendule, ngeke bakhulume. Labanye ba conflicted, bagane le system, bashadela le system, ba conflicted kakhulu ke labo, kani bangema key leaders akulama institution nemabandla. Now, you will never hear them say anything. How can an organization have a president who says nothing about the mass murder of people? A church organization, how does that organization have a president who says nothing ngekubulawa kwamaSwati, mass murder? Athule nje lo president wakhona, ungasakungenzeki lutho. Uthunyelwe bomabhalane kuyo-attackwa thine lesikhuluma sikhala ngekufa kwebantu ngoba sibuhlungu. It's a sad scenario. Libandla la Jesu, bashumayeli, kufuna siphendukeni sonke, sithi buyisele kuNkulunkulu ngekuthi sente into lengiyo, sikhulume iqiniso. If politics is speaking the truth, then I am speaking politics. Just speak the truth. Condemna lokubi, ukhute lokubi, ukhute kubulawa kwebantu, ukhute ingadi echithwa kulelive, ukhute umnotho lodliwa bantu bandzawonye, badidlela ababodwana, ungafike emaswatini. Ngumsebenzi welibandla kukhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi. Let us speak truth to power, bashumayeli, noma ngabe sikuphi. I know a lot of them are doing that, but it's unfortunate that those labasembili baku leadership ba conflicted. Labanye bayadla, labanye bayabenefita, labanye baphethe remote, bacontrola le system, bagila tika la kule system. Kunebantu nje lesibati ukuthi wafika kanjani isibani lapha, sibani wafika kanjani lapha, sibani wafika kanjani lapha, because they are in close proximity to people who pull the strings ku power, therefore they benefit. Ngeke ubeve bakhuluma. Ngithi ke mina sengigcina, 25 June changed it, sorry, 29 June 2021 changed everything for me. The game changer was when orders were given to murder Swazis mercilessly. Kubulawa amaSwati, emaSwati namhla awona tinyawo. And government is not taking responsibility. Hulumende akayithathi responsibility kuthi kutawentiwani. Into lento kahulumende nje wakhipha imali yekuthi kutawuvuswa ama structures lafile, kwakhiwe amabhizinisi, kuvuswe amabhizinisi, kuvuswe ama structures. Hulumende akazange sakhulume ngaleti nkubela tesibhamu sahulumende. Angithi tinkubela tesibhamu semthelo emaSwati, tinkubela tesibhamu sahulumende, hulumende akakhulumi ngalapho. Hulumende akakhulumi ngala labahamba ngama-crutches, laba kuma-wheelchairs, laba paralyzed, laba labatithwala namhla ngenxa yokuthi baphuma bayomatsha, bamatshela ilungelo labo. Hulumende akanenzaba nalabo, akakhulumi ngalabo. How do you sustain a government that does not care about people, that does not put people first, that doesn't care about the suffering masses? Bafile bantu. I-priority is to kuvusa ama-structures, kwakhiwe lo, kwakhiwe lo. Naleyo mali asiyathi ukuthi iyawudistributwa kanjani, iniwe bobani. LakaNgwane tikhwama kadze tatakhiwa. LakaNgwane tikhwama kadze sasitibona. Letinye tikhwama takhona setifake emaSwati etikweletini letinkulu, adlelwa ngisho ema-property emaSwati, adlelwa emabhizinisi, adlelwa tonke tinto ngetikhwama letakhiwa, kwathiwa tite kutosite emaSwati, kanti tikhwama tabo Shylock. Namanje nje kwakhona sikhwama nasi, ngilesinye sikhwama sa Shylock nasi lesakhiwe lokusiwa sitawusite emaSwati, sikhwama samashonisa site kutodla emaSwati, atawudlelwa tintfo, aboshwe emaSwati angakhoni ukubhadala. Kune crisis le consistent, so asikulungiseni lokho, bafundisi, asendeni umsebenzi wethu, asikhulumeni iqiniso ngaso sonke isikhathi. But 29 June changed everything to me all my life. I've been loyal to the monarchy and the institution of the monarchy in this country. Loyal, very loyal. But 29 June, after I realized, after ngabona ngemehlo ami kutsi kufe bantfu ngalendlela, badutshulwa ngesibhamu sahulumende, babulawa bulawa emaswati, everything changed. I switched allegiance. Ngayithatha iloyalty yami, ngayifunela iputumende, ngayifaka khona, ngayipakisha, ngayisusa labe khona khona kumonarchy. Iloyalty yami ngayishifta. Now my loyalty is with the people of Swaziland, the suffering masses, the broken masses, the murdered masses, the poor masses, the struggling masses, our people that are living in pain and shame, bacindzetelekile. Iloyalty yami ne-commitment yami manje ngitinikele kusebentela emaswati. Ngisebentela uNkulunkulu, yebo, kodwa kusebentela emaswati, silwele emalungelo emaswati, sibuyise sithunti semaswati, sinike emaswati lithemba, ngoba emaswati az aphile azaphelwa lithemba. Sithi lithemba lisekhona, ukhona uNkulunkulu. Labamthembako Jehova, Mahubo 125 uthi labamethembako uJehova bafaniswa nentsaba yaseSiyoni lenganawutanyatanyiswa. Njengoba tintsaba tihaca iJerusalema, kanjalo Simakadze uyabahaca labangabakhe kusukela manje kuze kube phakade. Ngithi kini maswati, let us be resolute, let us not be shaken, let us be unmovable in our faith kwekuthi isikhathi saNkulunkulu sifikile kwekuthi emaswati athole inkululeko le democratic, emaswati aphile in a democracy, emaswati akhululeke. Sekufike isikhathi kuthi emaswati ahlonishwe, abuyele sithundi sawo. Siyabonga kakhulu, maswati lamahle. We are praying for this country. Hambani nithandaze, sime kanye nani. Swaziland, Swaziland, Swaziland will become a democratic country. I speak that as a prophet of God letawuhlonipha emalungelo ebantfu nebuholi lokusaba uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, maswati lamahle. uNkulunkulu anibusisa, nigcine. uNkulunkulu akhanyise buso bakhe etukwenu. uNkulunkulu aniphe kuthula. Let me pray and decree over our nation: the people of Swaziland, they shall live, they shall not die. They shall prosper, they shall lack for nothing. They shall be in good health, they shall suffer no sickness. No weapon formed against our nation of Swaziland shall be able to prosper. I condemn every witchcraft and wickedness orchestrated against the Swazi nation by whoever is in power, whoever controls. I speak against every systematic witchcraft to control and manipulate and destroy this nation. In Jesus' mighty name, God bless Swaziland. God bless the people of Swaziland. God lift up our nation. God remember those who have been beaten and broken and hurt and injured and made to become invalids and cripples through their struggle for a democratic Swaziland. May God remember you. May God strengthen you. In Jesus' mighty name. God bless the kingdom of Swaziland. Sibonga kakhulu, Bishop. Masonto amahle.